Kanal vɩɩm koɛ television wã gɛtb la kelgdba, pagb la raopa ne woto wẽnde. Yaa wakat Wẽnnaam sẽn le maan d loosrem la zu-noogo tɩ d na n paam kaset vẽnegr sõsga CVK sẽn kõt yãmba. Bark Wẽnnaam, Wẽnnaam maand la loosrem tɩ tõnd paam na n sõs ned tẽeb baaba a yembre. Bãmb yaa Mission apostolique sẽn be Burkina Faso wã kãsema. Yaa bãmb la bãmb kaseto la d na n kelg rũnnã. Bãmb kosa sugr ne tõnd tẽeb baaba Pasteur Madi Sakan Taore la b rogem tẽng yaa Gãnzurgu. Bãmb yʋʋr yaa Papa Zungrana Deni. Yaa bãmb ned tẽebmã Mama Zungrana ne Kabore Rachel. Yaa bãmb la d na n sõs ne tɩ d pʋʋsd fãa gill kɛp yɛsa tɩ yaa ne sũ-noog tɩ tõnd bãng tɩ yãmb sõor yaa kõn bãng n sõde sẽn be sõs kõngã pʋga. A tõnd tẽeb baaba wã bãmb maana tʋʋm wʋsgo n sõng Mission apostolique, b maana tʋʋm kãsemse. D sã n kẽng taoore d na n tɩ bãnga bũmb wʋsgo. Yaa rẽ n so tɩ d na n pʋʋsd d baaba wã ne a woto wẽnde. Tõnd sũur yaa noogo yãmb sẽn sak n deeg tõnd y zakã pʋga tɩ d na n sõs ne yãmba. Sẽn deng tɩ d kẽes sõsgã pʋga, rẽ yĩnga yãmb tara koɛɛga sẽn na n kõ Wẽnnaam neba tɩ yaa yam la bãngre la d na n paam wakat kõnga. Rẽ papa, d na n kosame tɩ sã n tar koɛɛga bɩ y sõngdo tɩ d yaool n kẽng taoore. Ok, pʋʋsa yãmb barka koɛɛ ning mam sẽn tara pipi yaa sũ-noog koɛɛga, yaa naneb koɛɛga sɩda maam ne m pagã la m kambã la m yagensa fãa wã tara sũ-noog wʋsgo, yaa ling ne maam tɩ yãmb wa yet tɩ yãmb na n zĩnd sõsa ne maam n bãng mam d tẽebã kibare t'a tõe n sõnga maam, sõnga neb nins fãa sẽn n ket n be tẽebã pʋga la neb nins fãa sẽn na n le wa tẽebã pʋgẽ. Dẽ wã mam pʋʋsda yãmb bark sũ-noog kãngã yĩnga, yaa bũmb mam sẽn da ka tẽed ye. Bɩ Wẽnnaam ning yãmb zut barka, ning yãmb tʋʋmdã barka, aya bũmb nins fãa sẽn maan bɩ Wẽnnaam yʋʋr kell n paam waoogre tɩ tõnd sɩd miime tɩ tʋʋm kãngã a sɩd yaa tʋʋm teoogo sẽn kẽed zĩig ninga tõnd mensã sẽn pa tõe n kẽ ye, la a sẽn n fãagd sɩɩsã wʋsgo. Bɩ Wẽnna ning barka Kirista maasem yĩnga. Amina. D na n pʋʋsa papa bark wʋsgo a ne koɛɛg ning yãmb sẽn kẽ tõnd tɩ d na n sɩngd sõsga. Sẽn deng tɩ d na n kẽng taoore, papa, yãmb sẽn karema, yãmb kẽ lekol la yãmb karemame zẽk n ta hal yɛɛne? Way, mam lekol la niveau wa taa way woy ka tõe n sõd ye. Ne la sẽn dat n luilgame bala tɩ mam pa zĩnd karen-doog baa daar baa yembre. Koɛɛg ka be. Ka maan lekol ye. D'accord, n faa la sẽn deng bũmb fãa, papa sẽn yɩ bi-biiga, yãmb nug tʋʋmd yɩɩ bõe hal tɩ ta woto? A mam nug tʋʋmde yɩ commerce. Mam dogame mik tɩ m baaba wã ra yaa commerçant, a tɩ mam me kell n dɩk no la yãkem kõngo hal n bɩa pʋgẽ hal tɩ ket n ta rũnnã m ket n yaa commerçant. D'accord, bark wʋsgo. Tõnd mim tɩ yãmb sugrã kosgo yaa yʋʋm wʋsgo n la yãmb sẽn kos sugra wilgame tɩ yaa ne papa Pasteur Sakande Madi taoor la yãmb kos sugri. Yãmb tũu ne bõe, yaa koe-bʋg la yãmb wʋm yã tɩ yãmb na n paama wʋma Zeezi koɛɛga n dɩk vɩɩmã n kõ a Zeezi? Pʋʋsa yãmb barka. Yãmb sã n dat n wʋm koe-kãnga lame tɩ mam le lebg ne yãmba tɩ d kẽng m dogmã tẽngẽ. Yaa wa mam sẽn yãmb sẽn sɩd togsã, mam yʋʋra la Zũngrana Deni, mam doga Gãnzurgu. Sã n na n togs tik-taki, yaa zam naab tẽngã yembr sẽn boond tɩ naab n kẽesmã. M doga beene, m bɩɩ beene, n maana kãadem dog-mik pʋgẽ beene. La sɩd-sɩda tẽn-bil kãng pʋgẽ, Kirist koɛɛga sɩd ra ka ned na ka gom tɩ tõnd wʋma yelle, wẽnd-doog ka be be, ned ka moon wa moon koɛɛg la tõnd n ka kos sugri. Tõnd sẽn da mi yaa rog mika. Bon, donc d sẽn be rog mika pʋgẽ wã, d ba rãmbã yaa maan-kʋʋdba, la mam sũurã yẽ sẽn ra ka noomã ne n dog mika ye, tɩ mam yɩta tadb tadbe sɩng tɩ m kana yũ raam ye. Bala mam yãa raamã biisã sẽn maan tʋʋm nins n ka noom maan. Dal yãmb da ka sak n kẽes y meng rog mam mika dag n yɛl pa pʋgẽ ye. Kẽesa 100% rog mika pʋgẽ ye. Ay, ãnga yũ daam la ka more, la ka Amɛrik ka be, la ka dĩin baa ye ka ye, dẽ la yɩ mor yẽnd n bala wa. Dẽ mam kẽngame tɩ tuubi kẽ moeemdã n de yʋʋre t'a Sayidu. Bon, la ay ket mam daaba ket n ka pid ye. Yaa wala yãmb na n sõs kom ko-yũudu daar tõre n dat koom ne goble kẽenga tɩ b wa rɩk bɛɛr pʋsʋk bala n kõ yãmba. Tõnd be be ge-gees geese. Hay, mam ka wʋmda võore. Yaa sã n kẽng raasã tɩ raasã roba rãamã yẽ n tõog n bas yẽnda wa. La sãn do raagã, yaa haya wakata taam tɩ yita ne taaba gũm-gũm n kẽng wa tɩ y tẽngr bɩ zĩ peel n tɩ yaas n pʋʋse, la leb tɩ leb kẽng n dood daase. Mam rog mika fãa sẽn da maanda fãa wã, tõm maaba, tõm sog sẽes tɩ b rɩɩb tɩ kalma n diida la sõgs ka tek ye. Hay hay, sãn wa na n wa ne koɛɛ n kõ fo yaa hay. Bõn wa tɩ d kẽng tɩ yã mor-kãngã tɩ wa ye, sã n yaa tɩ d paam be tɩ gʋls n kõ foom ba kõmsã pʋg menga fãa n yik n zags teedã, la f yãk n saas zug n kẽngra. Bala raa na n marsame, ned ka le tar fo tʋʋmde, ka tõe n kɛ tɩ bõn mam ket ko-yũudã ket n tara mam la ãna n na n wilg maam bũmb a to ka mi bũmb a to, bũmb a to me ka be tɩ tõnd be yẽnda zugu n tar hal tɩ wa tɩ ta daar ninga pater Madi Sãnkande sẽn na n wa ges mam nin-kẽemã. A sẽn wa na n ges mam nin-kẽemã, a rɩ tɩ mam sɩd bee beene a maam ne m pagã yaa na pipi biiga. Bala bõn tõnd pʋʋs nin-kẽemã n sa wã, tɩ mam me yaa rao n be be wã, a sɩnga ne maam sõsg. Bala sõsgã yaa tɩ mam yaa bõe tɩ la tõnd sãn da tõe n tẽ Zeezi wa yaa sõma. Bala bõe b ka gom Zeezi wa yel wakat kãng, yaa naaba Yisa, naaba Yisa yaa sõma. A pekda bãmb zĩmã, pekda yel-wẽna fãa, baa sã n ya miuugu, bɩ a sã n ya sablga, pekda lame t'a lebg pɛɛlg bala nens. Bon, kelgda la woto bala, puisque m dag n wʋma yella ne pasteur seg-noogo fõnɔ pʋgẽ tɩ m yaa kɩdg woto sẽn ka yɩɩd yʋʋm piig wakat ye. B ra mi n wata yãmb. Raaga la bãmb b ra maan fõnɔ wã, Yisa na n wa yaa n dĩnaamã ne a kamba haya Yisa bal la maoongo maoong bɩ tɩ fõnɔ rãmbã pʋgã. Maam wʋmdẽ wã me, m ka le wʋma yaasa. Maam kul n na n tɩ gom baaba tɩ ad ned n wa raagã wã wa gom tɩ maan kʋʋr yel ka sõma way, raoora na n kidga maam sõma. Ra na n wɩngame. Aya, tɩ mam zoe n lalle, m ka le wʋm ye. Rẽ a sãn gomda, ko-yũudã sẽn da tar maamã, Wẽnnaam sɩɩga kell n dɩk t'a goamã n sɩɩsd mam sũurã, n sɩɩsd mam sũurã, tɩ mam tagsdẽ est ce que ka na n yɩ yõ wã na n wa lek mam ko-yũudã mam vɩɩmã pʋga. Yel-wẽnda le yẽ la mam ket n mi tɩ m ket n maanda m wã la est ce que naaba Yisa zĩimã sãn tõe n pek yel-wẽna yaa hay, yõ wã na n wa yɩ sõma. Yaa woto. La ni yam soab sẽn ka sakd n dee ned vugrã, n pa zak n yɩɩla baraara tɩ ay n na n kosa sugri. Soka yɛla yãmb bee yɛ ka yet tɩ yẽnda yẽ yira yaa mog-tɩɩdo yela yãmb koreng, yãmb sẽn gom dĩin ninga yella yaa dĩin bʋgo a bee yɛɛne, t'a yeel maam tɩ a tɩ sã n wa kẽng taoore d na wa wʋma bõore tɩ a looge. A sãn loogã, yẽ me sẽn bãng tɩ mame yaa intéressant, mam goamã noomã maam bilf bilf fãa ka yɩ rasmã tãabo t'a lebg n wa. Yẽ bã sã ka le yaa nin-kẽem gesg lebg mam neng n maam t'a sɩd le gom ne maam a Zezi fãagrã yelle, a goma ne maam bɩɩm sẽn ka sɛta yelle. Sã n na n gom wakat kãngã yaa wala. Ka na n yɩ kiuuba t'a Zezi wa ye. Yaa woto. Tɩ mam yet tɩ bõ yel ka be n gomame t'a yet tɩ yaa woto wã, mam sã n data bɩ mam wa tɩ tõnd tũ taab n wa wogdgo, tɩ mam bãnge bãmb me korengã sẽn be zĩig ninga la wẽnd-doogã sẽn yaa to-to. Mam ye yel ka be wa, tɩ sɩd yãk raara tɩ tõnd tũ taaba zombd wiid na n wa wogdgo. Yẽ ne wiid koe. Wiidi wakat kãngre tɩ mote wa ka yaar koe ha yaa kut wiid bala. Mobile yame transporteur amma me ra ka waoog. A ja fo tõe n yiisa f teed meng n maan a ning bĩng ciment tɩ mobil ka loode, tɩ tõnd sɩd tũ taaba, tõnd wa n ta wogdgã, b siga b zoa a yembr sẽn yaa pastɛɛre n be kulba tɩ b boonda tɩ pasteur André Compaoré, bɩ yaa yel-buudo ka boore, wala fa ka boore, tɩ tõnd zĩnd beene. Mam da mikame mam yaa commerçant wã, mam da wata waoog n koose teedg mi waoogd yẽ yaa sɩda la m pa tar zak waoorgo tʋlg n tar gãag soab me fas-fas wotone ye, t'a na n tall maam n wa gilsa apostolika baoogẽ yɩ arzũm pʋʋsg daare, ka yɩ dimanche raare, tɩ tõnd sɩd tũ taab n wa be. Korengã sẽn wa n yi wã, ha korengã sɩd yaa noog mam kelgã ay neeba nonga taaba, paagb la ra paag yaa o mam ye ye yõ me yel-kãngã be dũni zugu yaad yõ bal da pao maam tɩ mam data haya, tɩ tõnd sɩd korengã wa yi, tõnd le tɩ taab n kẽng kulba haya dimanche sẽn watame haya, tõnd ket n bee kulba tɩ tõnd wa tɩ d kẽng dimaasã. Tõnd wa n ta dimaasã masã wã, haya nebã fãa waame, korengã taoor dãmbã fãa. Mam sã n yet tɩ pasteur Amadi taoore, yaa yẽ sẽn sɩngd maam gomdã ka yaa wa pasteur dãmbã fãa taoore, tɩ d maan koreng wã sũrã yɩ noogo haya, tɩ a yeel maam tɩ est ce que mam geta yaa wãna, mam na n kẽ korengã. Korengã n yi wã, karen-saam dãmbã fãa taoore, t'a yet tɩ mam wa bãmb fãa taoor, tɩ mam yalse yẽ n wa ne maam la yaa fãa taoore, tɩ mam kos sugri. Maam kos sugrã, tõnd le leb n tũ taab n kẽng kulba, tɩ tõnd na n tũ taab n kẽng Gãnzurgu, tõnd tɩ t'a yirmã la m na n yeel n pagã a ad yel waam dɛ, mam kẽnga wogd, mam tũ karen-saambã n kẽng wogdgo la mam tɩ yã koreng la korengã yɩ noog maam noog wʋsgo. Donc yaa yel noogo. Yaa yel noogo, fo togsg yaa wãna, t'a zĩsi a ka yel maam pɛɛlga sablga yɩ wotone. Wakat kãng me sẽn na yaa koreng yẽnd me sɩng na nanda réunion rãmbã la yã taaba ra yaa wʋsgo. Rẽ b yeela maam tɩ ad ciment sẽn watã, karen-saam dãmbã fãa, pasteur dãmbã fãa na n wa tõnd tẽn-bila yembr sẽn be tɩ be kɩreng sẽn zems wa kilo pisi la zak zĩigẽ, tɩ b boond tɩ Pusge, la mam seglge maam ne m pagã la m biigã, tɩ tõnd wa karen-saam dãmbã be Tigungã. Tõnd kell n kẽnga, tõnd sɩd tũum segb beene, seg wakat kãng yaa wiid wakat koe baa kom puglmã fãa taba wiida ne wiid bal na n wa beene. Kilomètre wãna? Ya ka ne waoodg saa kilo pis wɛ ba maan bʋgem tɩ yaa kilo 25, be ne mog tɩɩrã me rat n taa kilo 15 wotone, tɩ mam me tõnd segb beene, tõnd sẽn sɩd segb beene wã, aye yaa noog bal wa sẽn da yaa noog waoodg to-to noog bala. Tɩ yaa yam leoogo. Yaa yam leoogo haya, tɩ maam yẽ la sẽn zoe n yaa karen-biig la pagã masã yẽ na nan ka kẽ woto. Ok. C'est sora yɩ woko. A yɩ woko. La yãmb paam sũ-noog nin wã. Wai. Yɩ sũ-noog yɩ sũ-noog kãsenga. Yaa yẽ me n tall yãmba hal tɩ ta rũnnã. Tɩ ta rũnnã. Tɩ sũ-noogã loog n made neb sõor ka. Nebã wʋsgo. Y bark wʋsgo. Voilà, la sẽn yɩ woto tɩ yãmb ragdbã ra bee rog n mika pʋg tɩ yãmb yaool wa yãk yam n na n tũ Isa Masiya korenga, yaa bõe zu-loɛɛ la yãmb paam yã sẽn wẽnd wa yaa tẽeb zabre? Bon, bũmb-buudã fãa sɩngre sã n yet tɩ zu-loɛɛ ka zĩndi, ka tõe n ka zĩnd ye. La zule kẽng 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 wʋsgo woto wã mam pa paama ye. Yaa wa maam dɩk n yel yãmba, maam kos sugrã mam baaba wã la a sẽn ka tẽeda, maa ka tẽeda tẽngã me pʋg meng la tẽed bulinda ka be be mengã ye. Donc ba wa ka nonga yẽ me n da rat bũmb ninga yaa tɩ maam na n wa reeg yẽnda zĩiga, parce que sã n ne kom-dibla sʋka maam dag n yaa pipi. Bon, rog n mika pʋga. Yaa woto. Bon, buudã me yaa woto, ba biid dãmba la ned baa yes n nong ka be ma rãmba, ned baa yes n nong ka be la mam me da paam n yaa rao zoe n kẽ kaam n tẽ le tar baasã wa. Yaa woto. Modgrã yaa toor ne ma b ka tẽ n modgem kɔa. Bon, la b ka nong yẽ ye tɩ mam me sɩd be bala gonglgo ka nonga ne tudin-taara. Mam sẽn da gom yãmb tɩ zo-rãmbã la yɩl n tak bãmb n tõsgame sã. Yẽ yaa yelle. Yẽ na n lebg yella masã. Yẽ kɩ tɩ mam Goamã la sõsga ka le tũud taaba. Goamã la sõsga ka le tũud taaba. Pa nana ye. Lebga paoog taab masã yɩl tɩ fo yeelmã tɩ wa tɩ wa yik tɩ wakatã taab fo yetɩ fo ka na n le kẽnga mengẽ. Yẽ yaa problème. Karen-saam me ne maam la sẽn dat n ta kilo 60 la bala, mam yaa m yembr bala ne n pag bala n yaa tẽed n zĩ. Rẽ mam yɛla yeela lame a ye yãmb sã n da tẽ sõng maam tɩ mam wa yɩ bilfu raar ninga mam tẽebã na n biime. Sãn ka rẽ ka gũusi maam n yembr woto, mam na n namsa wʋsgo, b na n lengem la wʋsgo ka mi b sã n na wa tõog maam. Wa na yɩ n teem tẽng bilf wa. Wa na yɩ n teem tẽnga la yaa tẽn-bʋg leb n yaa waoodg yẽ ne bal wa. Awo. Tɩ a yetɩ bõ tɩ problème ka be tɩ tõnd sɩd yeb n leb n dɩk pagem ne n biiga yembre tõnd leb n dɩk waoodg sore. Pasteur tall maam wa yã pasteur sãana kõn-paoore tɩ kulbã wã sẽn zãra bãmb datame tɩ bãmb bɩɩg maam tɩ mam pẽlg wẽnd-doogã tɩ bãmb me yetɩ yel ka be dɩ maam n ning biiga pasteur Daniel kõn-paoor doogã tɩ mam ne n paga ne n biigã zĩig be. Pasteur me kell n bee be ne taab yẽ ne bala. Yaa woto. Bala yẽ me ka rat n bas maam yas masã n zãag maam tɩ koɛɛg tɩ wa kẽ. Yaa woto. Tõnd n zĩnd beene wã ka kaoose tɩ b yetɩ bãmb na n tʋma mam karen-saamba pasteur Madi sẽn kãnna tɛma t'a tɩ yẽb wẽnd-doog beene la mam dat n bõosa maam tɩ mam yãaga a mam miime tɩ tõem tɩ pasteur wala n yetɩ yẽ ka rat n bas maam waoodg la a loog t'a yaa tɛm ye. Yaa woto. La mam yẽ ka bãng sõs-kãng sẽn yɩ to-to woto wa rat tɩ mam yãaga t'a a kẽng tɛma ye. Tɛma, ok. La dɩka mam me da nong tʋʋmdã. Sak n kẽngame. Sɩɩsg ka be, mam yel ya problème ka be tɩ tõnd sel n wʋkd d bagaas rãmb yaa tɩ b tall tõnd tɩ sik tɛma. Awo. Mam yaa commerçant gaa tõe n zĩnd zĩiga yembr tam woto yaa kẽngdẽ la m lebd n wat n bas paga ne biiga beene, kẽngdẽ la m lebd n watẽ kẽnd la m watẽ la m maan m commerçant bilf bilf wa ya tɩ wa rat n na n ta yʋʋma sẽn zemsa yiib bɩ ka ta woto. Bala tõnd zĩnd be wã tẽngã biiga n dag yẽ n tall ne pasteur t'a na n tɩ sɩng tʋʋm na a tẽngã wã. Tɛma wa. Tɛma yẽ me yʋʋra boondame tɩ Daniel Zũngrãana. A mam tẽedame tɩ yẽ me wa n datame masã tɩ b naag taaba n tʋm wẽnd-doogã. Tõnd yẽbga wẽnd-doogã me wẽnd-doogã tõnd kɛa puuda haya me tã bõndo tʋʋm saame wẽnd-doog sɩngame neb sɩnga sukr kosgo wa tʋʋm zĩlgame. Yaa woto. A tɩ mam sẽn ges mam le tɩ tõnd zãmsda a sɩb kãngã wã wẽnnaam sɩb bõndo paalga wã tõnd sẽn karemdẽ wã masã mam yã zĩiga yembrã a passeport bala tɩ bɩ tẽ Zu-soabã Zeezi Kirista la yãmb ne yãmb yir-dãmb na n paama fãagre. M yel pasteur masã wã maam n da zoete. La m le lebg n waame n da yaa rabɛɛmã, la m lebg n wa Piyɛr. Mosã pãng wata. Pãng bilf waame. Mam paama fãagre la mam yira rãmba n ba ma bebe buudu a ned baa yell na n paam fãagr ka be n bõosd lame tɩ wa tɩ tõnd lebe yirã. Zorga. Zorga mosã ka zurgã mam tẽ doagdgã pʋgẽ tɩ tɩg n yẽbg wẽnd-doobe zoe n yẽbga ka yẽ zoe n yaa sõma tɩ d mala hay problème ka be tõnd leb n wʋkd teedo wa waoorgo rɩk sor na n dig gãn zurgu. La sugr kosg loogd poor bala. Ha wai. Gal mana ka be yaa tʋʋm. Wẽnnaam kell n fãa maama, a kell n fãaga maam ne pãng bal tɩ yaa kaɩb bala tɩ tõnd sɩ tɩ ta yaa tõnd d yiibu pagã n biiga haya pag tɛɛra tẽng ned baa yembre ha tɩ tõnd na n sɩng wakat tɩ yel n paam t'a ka tã moaadɛ tɩ tõnd na n sɩng pĩ haya na n ti zãnde na n sɩng wẽn-doogã haya n dʋ tãmsã. Yãmb mi gomdr yõgo tɩɩg n be tɩ boonda tɩ gomdr yõgo, yãmb me lame? Tõnd ka bãnga wa. A yaa tɩɩga t'a a kɛɛbã ka toog ye. A keta rũndã yẽ wa. A tẽ beeme la a yãba ka naana ye. Yẽ la tõnd kɛya n maan bãrãmbã n kẽng n tɩ kɛ tɩɩga yembr tɩ yaa yẽ la lam zũud, yẽ na tara yags woto tɩ tõnd sɩls yẽ noorã n kɛ peese n teege komdr yõogã tɩ yẽ lebg bãrãmba. Bãmb la goeelsa. Bãmb la goeelsa. Hal tɩ sakd. Haya sakrẽ haya sãn tar woto wã hay tɩ karen-saambã me sẽn yaa ned sẽn yaa moadgdã ay sɩnga ne kamba sɩnga sugr kosgo haya yapã kẽem dãmba sɩnga sugr kosgo n kẽem a ka yetɩ tɩ baaf yaa ka zabda. Karen-saambã meng yaa ned sẽn yaa baa fo sã n yaa bõe-yẽega a na n wa salem fo lame tɩ wa lebg pe-bila rẽ. Yãmb sẽn wa wã rẽ tɩ mission tʋʋm sɩngame la yãmb sẽn sɩng tʋʋmda neb rãmba tʋʋmda yɩ wãn wãna hal tɩ ta kaane? Ao y barka. Mam sɩng tʋʋmda neb rãmbã sɩd yaa tʋʋmda sɩngdbã bala mam paama zu-noog wʋsgo neb nins b sẽn da be b taoorã yaa pasteur zapa tɩ noaga yẽnda yaa wa pipi, yẽnda yaa wa pasteur, yẽnda yaa président. B ne maam yɩ noog wʋsgo, b nonga maam wʋsgo, b rɩka maam wa bii bala. Donc pasteur dãmbã fãa m sãn dat n tõe n sõd b yʋʋre, m tõe n sõda bãmba, m tõe n sõda pasteur Ilboodo Yisɛka, pasteur Sãana Kompaore, pasteur Rabi Kompaore, pasteur Ninzemba den tʋmda, pasteur Bila Welraoogo, m tõeda pasteur Pinoaabi, pasteur Pinoaaga kõma yaa noogo. Bãmb fãa ra naaga taaba wẽnd-doogã fãa pʋgẽ. Bãmb fãa reega maam wa biiga. Mam da yaa biig b sʋka la sɩda waoora yaa n da lʋʋga mam nugu a rɩ kɩtame tɩ fãa yetame leb goapa m loogame, a yetame leb rɩtgo m loogame, m ka tol n paam namsg ne baa baaba. Ok, d na n pʋʋsa papa bar kʋsgo la lebgã n babsa mama tɩ tõe tɩ yãmb sã puisque yãmb sugro kosgo ya wa y naaga taab la bala. Ya woto. Ya wakat yɛnga. A wakat yɛnga. La tõe tɩ yãmb sã n bas bũmbo a mama na n tẽegr la n ye tõnd nong n bãnga yãmb sẽn sak pa ba wa moona yãmb koɛɛga la bal tɩ yãmb dɩk vɩɩmã n kõ a Zeezi. Alors bãmb togsame zu-loeesã ka yɩ wʋsgo sã n neb roagdba zĩnd yẽ la ka tolg n yɩ gĩigã ye la d ka mi la tõe tɩ yãmb wa n dat n kuila y ba yir tɩ b yet tɩ sẽn yaa mɛd ra wa d ka mi yɛl-kõng sã n zĩnde me bala bɩ sɩngra yãmb ket n tara bõe sugr kosg sasa tɩ ta woto n tõe n kõdo. Pʋʋsa yãmb bark wʋsgo sã n yaa ne mam sugrã kʋsgã bãmb zoe n dɩka pʋs-sʋka ka rẽ yaa wa b sẽn dag n togsã pasteur Made sakãnde sẽn wa n wa wã n wa tall bãmb n wa waoogd tɩ b wa kos sugrã b sɩd lebgame n wa yeel maam a tɩ bãmb kẽnga waoogdgo bãmb tɩ yã karenga yembre la karenga yaa sõma. B sẽn kẽ korengã yi wa woto wã, neb yaa nin-kẽemã, b kell n maooda taab wa yãas woto n deemd n taab bala hal tɩ bãmb sũurã yɩ noogo. Yaa woto. La bãmb sẽn yã tɩ bãmb sũurã yɩ noogã, bãmb kosa sugri ya wa bãmb n tog tɩ loogã bala. B sẽn yeel woto wã, mam kell n sĩndame la ka yɩd sɩmende tɩ kãsem-dãmbã na n wa pusgẽ ye na n wa maan lisg beene n wutu. Rẽ zĩ-kãngã masã b yeelame tɩ tõnd wa tɩ d kẽng pusgẽ wã. N pa mi sugr kosg sẽn yaa bũ-ning la rẽ mam tũum n bala n kẽng pusgẽ wã n tɩ ta tɩ b maan korengã n sa tɩ b wa yet tɩ ned ning sẽn dat n dɩka a meng n kõ a Zezi bɩ a wa. Ned a yen wa n wa yik maam bɩ yaa mam zakã soab n yik maam n kẽng taoorã bala tɩ b tɩg n pʋʋs mam yĩnga tɩ tõnd yi. Tõnd sẽn yi wã yaa wa sẽn togsã saag n kell n ni, saagã sẽn ni nin-kãseng woto wã tɩ tõnd pa wẽnd doogẽ wã tɩ saagã wa yoogã baraad bal la b kell n tall tõnd n na n tɩ lisi. La mam sẽn kos sugrã yaa pastɛɛr bila wed-raoog taoore, pastɛɛr Pinoaga, pastɛɛr Rabi Kõmpaoore, pastɛɛr Andre Kaboore, paase pastɛɛr pusg n pastɛɛrã kis malgda wed-raoogo la mam sẽn kos sugrã bãmb taoorã. Mam me tẽebã sɩngr yɩ woto sẽn sɩngd n dɩ tɛka, mam me kell n bɩ a Zezi pʋgã bala. Yaa woto. Tao-tao bala, papa, bãmb sẽn wa wogdga, bãmb kẽesa b toor mission wã tʋʋmdẽ tao-tao la yãmb nengẽ, yãmb tʋmd n taar ne pagba wakat kõnga a yɩɩ wãn-wãna, tʋʋmdã sɩnga wãn-wãna? Mam n wa n wa wogdga, mam tʋmd n tara ne pagbã. Tõnd dag n be kulbã wã la tõnd ne pastɛɛr Andre pagã, tõnd me n yii beene ne nao wa maan pagb koreng kaane, mission apostolique n sɩng pagb koreng tɩ tõnd kẽnd ne nao wa tɩ maan korengã la d lebdẽ. Rẽ tõnd sẽn wa n paam masã n na wa zĩnd kaane wã, b kɩtame tɩ tõnd ket n maanda pagba koreng bala. Yaa woto. La b sã n yi n sõsda, mam sẽn na yaa sãan nebã, mam baood n dat n kulame. La mam sẽn wa n dɩk sorã n kuis wã, pag a yen zoe n yek maam tɩ boonda maam, tɩ boonda maam ye yaa noogo tɩ b wa tɩ baooda maam. Rẽ mam sẽn lebgã, kãsem-dãmbã tɩ yeelame mam pipi tʋʋmde tɩ bãmb datame tɩ mam yɩ ligd sõta paas ne madama yembre, madama maana kaalem, madame Kõmpaoore, tɩ mam yeela b yaa ye mam ka mi sebr ye a tɩ bãmb yãka maam. Pa na n teem ye. Ka na n teem ye. A rẽ mam kell n kẽ tʋʋmdã pʋg woto n beene, mam pipi tʋʋmdã sẽn kẽ. Rẽ tõnd sẽn tall woto masã tɩ b wa na n me wẽnd-dokengã wã tɩ tõnd na n kẽng beene wã, b sẽn na n leb n kõ maam tʋʋmde, mam yaa bureau local la pagba taoor soaba n maana yẽnda me ad pastɛɛrã. Ah, d'accord. Tɩ mam maan tʋʋm kõng beene. Mam sẽn maan beene wã, mam tõnd maana tigim noor a yiib bala tɩ b na n affecte tõnd pĩisi. Dẽ m ka paam n tʋm bureau wã local la n kaoos wotone ye. La mam tʋʋmdã meng menga yaa se-yõkda. Yãmb tʋʋm se-yõkda n sɩng wakat kõng sã tɩ ta woto. Mam yaa se-yõkda. Tɩ bar kʋsg na wa tɩ bãnga bũmb wʋsg beene nan dat pʋʋsɩ la barka vẽnega ning sẽn kõt tɩ d na n kẽng taoora, d na n tẽega yãmb Canal Vɩɩm koɛɛ-gɛtba la kelgdba tɩ rũndã tõnd paama losrem la zu-noogo tɩ yaa d tẽeb baaba papa Deni Zũngrãana ne tẽeb ma wã la d sẽn sõsd ne tɩ yãmb getẽ la kelgdẽ la paasd tẽeb pãnga Wẽnna ning y kelgra barka. Papa, d na n kẽnga taoore. Tõnd miime tɩ yãmb paama losrem la zu-noogo n tʋm ne président rãmb wʋsgo. Yãmb sẽn tʋm neb rãmba, président rãmbã sõr yɩ ãn ne ãna hal tɩ ta woto la y tara bõe koɛɛga ne sẽn be b rũnnã la sẽn na n wat beoogo? Pʋʋsɩ la barka sɩda yaa pesk fãa bala wa. Mam sɩngame ne pasteur Zapa, mam n yɩ pipi président a tõnd tʋma ne taaba ne sũ-noogo. Bon, entre temps pasteur Pinoaga. Pa paam n nom bãmb me paas tɛɛr ye la bõnd président ye la bãmb me yɩ wa président bala n zĩnd tõnd taoore tõnd tʋm ne bãmba bãmb loogr poore. Mam wa n yet tɩ pasteur zap wakat pasteur bila wed-raoog rãmba aya tõnd tʋma ne taaba. Bãmb loogr poore pasteur Rɩ-sɛka yel-bʋʋdo bãmb yɩ président tɩ tõnd tʋm ne taaba. Pasteur Rɩ-sɛk yel bʋʋd loogr poore pasteur Flavien Tap soaba bãmb yɩ église président. Tõnd me ne taaba tõnd ne taaba n tʋm wʋsg n yɩɩd nebã fãa wã n loogã fãa wã tɩ mam me kog masã wa bõndo tɩ tõnd tʋm ne taaba. Bãmb loogr poore pasteur Paul Kaboore n yɩ président tɩ tõnd tʋm ne taaba. Pasteur Paul Kaboore loogr poore yaa pasteur Daniel Compaoré aya tõnd me le tʋm ne taaba. Pasteur Daniel Compaoré loogr poore la pasteur Didi Iturapa masã bãmb wakat tɩ mam me pãnga lebga pãmbila ma yetɩ n tʋma neb wʋsgo lebga mono mono. La tʋmda ne yam wa. Ket n tʋmda ne yam. Yaa woto, ok, d'accord. La yãmb saagre ne sẽn be b rũnnã la sẽn wat beoogo yãmb saagd neb yaa wãna? Ok, n pʋʋsɩ la barka sã n yaa ne mam saagr la mam togsgo la mam sẽn dat bũmb ninga yẽ mam datame bala tɩ pasteur dãmb sẽn be b rũnnã wã rɩk pĩnd dãmbã no-yakemde no-yakem ne nonglmã no-yakem ne wʋm taabã no-yakem ne kõb meng ne tʋʋmdã. A sã n yɩ woto a na n yɩ sõma la a sã n yɩ wãams roogo bãmb pĩnd tɩ bãmb fooda tʋʋmdã fãa na n kẽng taoore tʋʋmd sẽn na wa kẽng taoor fãa yaa neb sẽn na n lagem taab yama yembre sũurã yembre ratmã yembre b sã n na n tʋm tʋʋmde a na n kẽnga taoore. Ne mam soglg ne neb nins b sẽn na sɩngba b mao la bãmb me ra yĩmmi sɩngdbã yelle tɩ bala bũmb sã n ka tar sɩngre a ka tõe n tall baoosg ye. Ok, d na n pʋʋsɩ la barka yaa wa yãmb sẽn yeela président rãmba yãmb sẽn tʋm ne yaa yɩ wʋsgo kẽer ka bee la kẽer me kɛtame. Yaa woto. Rall tõnd sẽn paam loosrem la zu-noogo tõnd paamame tɩ tẽ baaba pasteur Flavien Tab soaba bãmb be ned sõsgã pʋga tɩ d na n kos bãmba yãmb sẽn paam n tʋm neba bãmb me b yãnda kaset ning yãmb sẽn talle la yãmb sẽn yɩ sore n tall mission wã tʋʋmde t'a ta zĩig ninga dẽ tõnd na n kosa tẽ baaba wã tɩ kõt kaseto. Ok. Datame n pʋʋs yãmb bark pʋsgo CVK sẽn maan tʋʋm ninga yaa tʋʋm sõngo bala a na n sõnga masã zamaan dãmbã a na n sõnga zamaan dãmb ninga sẽn watã sã n tɩ Kirist kaoosa waoongo dẽ wã Wẽnnaam kell n sõng yã Wẽnnaam sɩ-sõngã kell n sõng yã tɩ kell n kẽng taoore ne tʋʋmdã la tõnd sẽn tõe n yeel bũmb ningã yaa pa biiga dĩni tʋʋmdã maame sẽn yãnde a soab moona a sũurã fãa a moona a sũurã fãa ka b zĩ kaa ne yɩ ayo dẽ Mission Afrique wẽndo tɩ wʋsgo sẽn pagse a yaa bãmb teelame mam menga sẽn wa maan tʋʋmdã b teela maam wʋsgo mam tõe n yeele yaa woto yaa tõnd me ket n kotame tɩ Kiristã na n kaoosa waoongo aya bɩ b kell n kõ b laafɩ tɩ me kell n sõng tɩ tʋʋmdã kell n kẽng taoore tɩ sɩɩs paam fãagre Burkina Faso wɩɩsã naasã pʋga bãmb me koɛɛg tɛk na n yɩ woto pʋʋs la bark wʋsgo. Ok, yaa wala sẽn yeela kom-biis wʋsgo bee sõs-kõnga gesg pʋga la papa tõnd datame tɩ kell n sõng y tara bõe tagsgo sẽn kẽed ne rũndã kom-biisã y koɛɛg sẽn tar y sũurẽ na n wilgba tɩ b modg kẽng taoore wala d baaba sẽn kes kaset nina tɩ bãmb me paam raood n kẽng taoore tɩ tʋʋmdã kẽng taoore. Sã ne kom-biisã yẽ tõnd tɩ tõe n yeel bũmb ninga yaa sɩd tɩ d bee yaoolem zamaane yɛla pa naana zãng yella tõnd sã n dɩk tẽebã n sɩd ninga Zeezi Kirist pʋga n maan wa Wẽnnaam sɩ-sõng sẽn tar bũmb ninga tõnd na n paama tõogre barka dũni kãngã zugã na n paame tɩ na ka gom bark ninga sẽn wata ye ne mam tõe n yeele yaa woto bi-biisã fãa n be Burkina Faso biisã naasã b sãn tẽeda Zeezi bɩ b sɩd maan b sũurã fãa Wẽnd kãsem-dãmbã tõnd wʋmd b kiba sẽn maan sẽn tʋm tʋʋm ninga to-to wã tɩ b na n yẽndame. Bãmb mengã sẽn zĩ wã yaa ad bãmb yaa kaset la bãmb na n sɩng tʋʋmde n pak mission apostolique école dãmbã 1967, 67 m yi seconde na wa pak école dãmbã 67 tɩ sẽn wa n kee ligdã n ka be woto koe yaa tɩ b na n kõ mam tos yila kobs nu pʋgsa dãmbã tɩ m deeba la m yeele bõe kat kãnga ade mam wa n kẽnd école lã mam namsa wʋsg koe sixième tɩ tãag sã troisième noor kẽm yita gong n ka n na n kẽnd a tãng kola ne no na n tɩ n karme bãmb na wa paame internat yaa mam wa n paas BEPC wã n paam n tɩ na n seconde ya n na n kẽng internat mam namsame dẽ mam yeelame sũurã pʋga mam pipi kiiga ligdi mam pa na n sɩs bao kiri b yaa kaseto b n kõ mam ligdã haya tɩ m bool ba pĩnda rãmba ma nim rãmba haya ba sã n namba ade mam dag n tagsd m sũurã pʋga ade tusa yila kobs nuwã yaa Wẽnnaam dẽnda n na n yɩ kiig ning sẽn na n pʋla na n yɩ mam dẽnda tɩ be tɩ yaa sɩda n be tɩ yaa woto b pʋsa mam yĩng koe nin-kẽngã pʋʋs mam yĩnga dũnã wa biisã naasa fãa yɩ tall mam kar a yiibã tagɛ kam bãngre kam bapi yaa Kirist kãsenga dẽ jeune dãmbã b yaa kom-pugl wo b yaa kom-dibl wo b gãd kãe tẽebã kẽnkẽ tɩ b na n paam bark ninga n dag ka tagsde. Y bark wʋsgo tõnd soka d sẽn na bãnge so-kãngã zulmame d na n kell n kẽnga taoore papa yãmb PPQ ligd 390 la rũndã rũndã Wẽnnaam dɩka ligd kõngo yãmb sẽn maan sɩda hal t'a yɩ bark kãsenga sõng neb a taaba d pʋʋs la bark kaset kõngã yĩnga Wẽnna kell n kenge gĩinã parce yẽ waoog tɩ d paam sagl sõma wotone y bark wʋsgo papa y ka n kell n sõngdo mim tɩ rũnnã kom-biisã wʋsga pa sak n kẽes b meng Wẽnnaam tʋʋmdã pʋg woto ket n tara bũmb-bilf sẽn tõe n paasa papa sẽn goma kom-biisã na yɩla n kõm sagla tɩ b kẽes b menga Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga. Ay barka sagla sẽn na n malg ka na n kong ye bala yaa wa b sẽn yeela ned sã n tẽ Zu-soabã Zeezi Kirist b ka tõe n ka paam bark ye ka tõe n wa maand f bãnga ye mam lemb lame m mikame tɩ b yaa noogo mam peesb lame mam mikame tɩ b yaa zɩsgo. Sɩda. Donc rũndã kambã mam tar soglg b yĩnga yaa tɩ pipi bɩ b reng n dɩk b menga zãng n kõ Wẽnnaam n dɩk b togsga la b ratmã fãa n kõ Wẽnnaam bũmb nins fãa mam tẽ tẽed tɩ tõnd tõog n maana Wẽnnaam yĩnga yaa tɩ tõnd pipi pipi ratmã rag n yaa Wẽnnaam tɩ tõnd menga beemã yɛla yaool n pʋgd poore tũud-n-taarã pasteur Tabsaba Flavien goma dũniyã yelle bon dũniyã sẽn ka leb n yaa tʋʋbã sã wã a yaa toog la a ka toog ye tõnd sã n dɩk d meng n kolg wẽnd-doogã tɩ wẽnd-doogã tʋʋm la tõnd tʋʋmde neb nins b sẽn kẽnd b kaorengã la tõnd neba la tõnd tũud-n-taase sẽn yɩɩnd b korad dãmba sẽn moond b koɛɛg rãmb la tõnd tũud-n-taas fãa tõnd mikdame tɩ tõnd vɩɩmã na ka na n menem ye la tõnd sã n dɩk d meng n tɩg n naag dũniyã rãmba haya tɩ yaa bõn sẽn sem maasgã n be ka yaa maki maasgã maki ka ne maki wã n sakd yaa bon yaa yɩ n tɩ n kẽ tõd be yaa bon dũniyã kenga dũniyã tekame bala wa ka na n yɩ sõma wa dẽ b sã n sɩd kɩt sɩda ne Wẽnnaam la b rɩk b mengã zãng n kõ Wẽnnaam la sẽn yɩɩda baa paoongã me b rɩk n kõ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam fo sã n maan Wẽnnaam tʋʋmde n tẽ tɩ na n saam bɩ yaa sẽn na n paas bala Wẽnnaam na n ninga bark dũniyã ka tɩ tẽeb na gũudum na n be arzãna yaa. D'accord, na n pʋʋsɩ la barka tɩ sagl kõnga d mim tɩ tõnd na kom-bi-biisã paama bũmb n na n sõng tẽebã vɩɩm y bark wʋsgo la tõnd pa tẽegã sẽn ket n be sõsgã pʋga yãmb wẽnd kẽedga tõnd mim tɩ yãmb ka be église centrale la ye la maana wãn tɩ yãmb wa na yãmb be wẽnd-doog nina wã dat n bãnga sẽn yaa pasteur ning la yãmb tʋm ne rũndã rũnnã. La bãmb mengã bal n wa n yeel maam tɩ bãmb na n yãka tõnd ne tãabo tɩ tõnd kẽng tɩ tilg wẽnd-dotã tãabo tɩ pipi. Yaa pasteur tab soaba, pasteur tab soaba zã gaafara tɩ yẽ kẽng laafɩ tẽnga, pasteur Jacob Zã Sõne tɩ yẽ kẽng Sõmgande. Ala Sõmgande wã yẽ wẽnd wara zoe n bees beene, pasteur Daniel Nikiame n da zoe n sɩng beene. Ya n pa mis ya bũmb tɩ teka wã pa na n kẽ zulung n ta beene. La bãmb datame tɩ mam kẽng n tɩg n pak n sɩng pĩisẽ a tɩ mam yetɩ wo y yaa sõma, yaa wa m sẽn da yeel yãmb tɩ mam pa kiisd yell ye. Sã n sɩd yaa Wẽnnaam tʋʋm na n sa, sã n yetɩ mam maane, mam pa kiisd ye. M ye n pa tõdg ye. La bũmb a yembr n paoog maam pipi, mam ka pasteur ye, mam le yaa commerçant. Mam na n bõos yãmb bũmb ninga, yãmb sã n da tõeme n paam n pasteur n da kõ maam a tɩ yẽ yaa mam pasteur, Wẽnd do-bedrã ka na n tak maam tɩ mam ka rat n yi ye, mam na n kẽngame. La mam ka pasteur, mam pa rat n kẽng woto, ka tõdgr koe, n pa rat n kẽng woto ye. A tɩ sɩd tɩ wo ka yeelame tɩ baa fɩ kaoosa bilf bala ka kaoos wʋsgo tɩ pasteur Pol da ka be yir ye, tɩ bãmb da be awa sɩsẽ wo tɩ a yẽ meng le wa yeel maam bala tɩ bãmb yẽsat ne taaba ba yẽ ne pasteur Polle. La pasteur Pol yeelame tɩ yẽ na n kẽngame tɩ mam ye wo fa halleluya, bark Wẽnnaam. Sã n yaa tɩ pasteur Pol na n kẽngame, mam looga pĩisi. Rẽ maam ne m paga sagd teedo tõnd leb n dek pĩisẽ sore tõnd tɩ ta wã sɩd yaa zĩiga nan lotis paasmã sã n ka lotismã wã, nebã meng ra nan ka yik zãng n bas zĩiga, zĩig nan ka libr zãnga. Aya tõnd sɩng maam ne yẽnda tɩ d tar ne taaba yaa pasteur sẽn sɩd zɩɩm sẽn kaɩda aya yaa yel commerçant pasteur me sẽn n da ka sake nebã yiibã na n taaba yaa sõma tɩ tar ne taaba. Wẽnnaam sõngame, gĩn ka tol n zĩndi, no-koɛɛm ka tol n zĩndi, zagsã yiibã le yaa wa zag yende tɩ d tʋm tʋʋmdã t'a bɛɛs sẽn be zĩig ninga rũndã wã. Pẽgd Wẽnnaam, pʋʋsd Wẽnd barka tɩ ka tõnd n tõog, yaa Wẽnd n tõoge la a tɩ ta rũnnã maam ne m pag n ket n beebe bala. Bark Wẽnnaam. Ok, d na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo, d na n pʋʋsad tẽ baba wã barka ka nan vɩɩm koɛɛ gɛtba la yãmb sẽn kelga tõnd LVD. Ayo, yãmb pa wʋme papa Denis Zũngrãana vẽnega kaseta ne maam la yãmba kaset kõngã paasd la pãnga kɩtame tɩ d na n kẽnge wala b sẽn wilga b wẽnd kẽedgã sɩngr sẽn yɩ to-to wẽnd-doogã pa sɛr bee ned kaane tɩ d na n kẽng tao-tao n tɩ paam pasteur Pol Kaboore tɩ bãmb kõ tõnd kaset sẽn kẽed ned baaba wã vɩɩmã tʋʋmdã sɩngr sã tɩ ta woto bãmb paama bũmb wʋsgo ne tẽeb baaba wã. Bõe kaset la yãmb tara n na n kõdo pasteur Pol Kaboore? Datame n pʋʋs CVK rãmbã barka la sẽn get b CVK wakat kãngã wã tɩ yaa zu-noogo tɩ sõs ned ba wã ned ma wã. Mam pa pasteur, mam yaa biiga. Rẽ mam bãnga papa ne mama tɩ mam na n pa kos sugre yẽ tɩ b yaa commerçant wat kokolgo n daad zũuni n daad ki haya la rẽ tɩ b yaa bi-bɩɩga ba rũndã b ket yaa jeune vieux quoi, la yʋʋma vẽsgame. Rẽ b sãn da wa kokolga, b ra zãada b sak diplomatique tɩ d kẽed pa mia ye, yaa valise sẽn ning ligde. B sã wa ta, b maadame n dɩk ligde korga n doglg baasẽ wã yõorã zugu n dĩ t'a pak tɩ ligde paka tõnd likd n getẽ zɩ yãla dat nuundi tɩ wa me ne vãar mosã tɩ n deem ne raaga. Tɩ na n maana wãna? Me wa n zemsa taab yetɩ sãn pa gũusd na n wa fãara wa kɔa. Ah bon? La Wẽnnaam sõngame n pa paam maan ye. Tɩ mam me wa wogdgo Yaa woto. N kẽem korengo aya n maan n bi-beelem da tɩ m na kɩ tɩ m pa lebg Mɛrka ye. Wala mam ba wã yeelame sãn ba sẽn gẽemsã sãn kẽ Mɛrka wã. Y ka paam wẽen ne bũmb ye. Ah. Y yeela a woto y noor n Ah, wala woto. Awa. Yem tɩ gẽemsã meng sãn kẽ korenga sãn sõoga biitame dẽ sãn pa gẽenga d pa kẽd korenga. Effectivement, mam wa n be kokolga sãn pa gẽeng n pa zoang n pa bãada ned pa be korengẽ ye. Ah, a me maaname Wẽnnaam wa yõk maam daar a yem neb file wã. Yaa woto. Ah, yaa bãmb sẽn kẽer wẽnd-doog ning lame tɩ koos sugri. Bark Wẽnnaam. Rẽ me wa n koos sugri n yãb n puk m nini yaa papa Deni mam dat n fãa soaba n zĩ beene. Bark. Ah, Wẽnnaam wa sõnga mam n be Genève wã rem sẽn da maan conseil b boonda tõnd fãa tɩ d zĩndi la ãmb yĩm ne pa tõe n pa zĩnd ne taaba n pa yɩb n yõsge la bũmb yɩ masem yã wakat kãnga tɩ mam na pa pasteur menga yaa b sugro sã n yɩb n wulumdi b yeelame haya bas-y bʋʋmã yaa n tɩ rɩk nindaare n yetɩ tɩ ra bʋʋmã soaba yeelame bas f bʋʋmã n tɩ rɩk nindaare bʋʋm ka yõode yɩ woto raar fãa yɩ woto b yɩ zab paasa la a yɩɩra b yɩ trésorier tar n tarẽ n pa na n yɩ woka mam me wa n lebga taoor soaba pasteur Flavien poorẽ. Yaa woto. Tɩ b kell n yɩ trésorier la rẽ tɩ wakat kãngã meng tɩ n pa tẽed compte rãmb bee banque wã ye. Compte a bee papa Deni Jacques wã t'a tɩ yet tɩ bõe conseil wã yɩ bõe tigmame tɩ wa kɩr ka ye yaa bãmb n finansde tɩ b peng tɩ b finanse tɩ b na wa yao la wakat kẽere n pa tẽed b yaoodame. Donc b yɩa wotone t'a ne maam tɩ ba me wa yɩ zabre wag mam ba yire m kell n noka bãmb kaane tɩ yaa mam ba wogd kaane hal n tarẽ tɩ m yɩ président yʋʋm piiga tɩ b zĩnd ne mam yʋʋm piiga kell n sõng maam tɩ mam wa leb n kẽng pĩisẽ wã ne tɩ m yaa président ne tɩ m da bee pĩisẽ wã tɩ b kell n be be n sõngd maam haya financier wã wẽnd-doka financier wã raa bãmb bala tõnd rat million piiga bãmb na n kõome pʋsʋka menga ya wotone a tɩ tãag rũndã b kell n bee ne maam. Tõnd na n pʋʋsa pasteur Paul Kaboor bark wʋsgo sã n pa weera sẽn ka be wã tõnd mim tɩ yãmb tara kaset wʋsgo sẽn tõe n vẽeg la Wẽnnaam na wa n kõ losrem la zu-noogã to yɛsa y bark wʋsgo Wẽnnaam yãag yã paas y pãng tʋʋmdã pʋga mama d na n le waame yãmb yeelame tɩ yãmb tʋʋm wẽnd-doogã pʋga yãmb maanda se-yõkd tʋʋma yaa wala pasɛɛrã sẽn wilga yãmb tõe n kõ tõnd kaseto a pa pa tʋma tʋʋm wʋsgo yãmb tʋma tʋʋm wʋsgo y naaga taaba tɩ tʋʋmda kẽng taoore se-yõkrã pʋga pa sã n wa n gomda kaset ka sẽn na n bao yʋʋr la sẽn na n waoog Wẽnnaam yʋʋre yãmb tara wala bõe se-yõkrã tʋʋm pʋga yãmb sẽn yãnd wala kaset n tõe n kõ tɩ paas pagba taabã raoodo yaa bõe yãmb tʋʋmdã pʋga? Pʋʋsdɩ la bark wʋsgo sã yaa ne se-yõkrã yaa bũmb wʋsg la tõnd yã yã bala tõnd yãame tɩ se-yõkrã woto wã a kẽngda ne tʋʋmdã taoore se-yõkrã a tɛta neb wʋsg n wat roogã pʋga se-yõkrã pʋga m yãtame tɩ zu-loees wʋsgo paamda logsgo rẽ se-yõkrã tara yɛl wʋsgo tõnd sẽn yã toor-toore rẽ wã tara tẽebã tɩ se-yõkrã a yaa bũmb sẽn yaa bũmb-kãsenga a sã n be wẽnd-doog pʋga bala pastɛɛrã yẽnda wa n sok maam tɩ bãmb tara wẽnd-doogo la wẽnd-doogã ka bɩt ye la bãmb ka mi b sẽn na n maan to-to tɩ wẽnd-doogã kẽng taoor ye mam sok b lame yaa yãmb maanda se-yõkd wẽnd-doogẽ wã bɩ tɩ ayɛ bãmb ka mi se-yõkre la mam yeela lame yaa tɩ lugl se-yõkrã sulli yãmb sã n lugl se-yõkrã sulli yãmb na n mikame tɩ tʋʋmdã kẽngame a sɩda a sẽn kula tɩ lugla se-yõkrã sulli la a menga kɩta kaseto tɩ mam sẽn wilg bãmb bũ ningã bãmb sẽn tɩg n luglã tʋʋmdã sɩd kẽngda taoore nebã paasdame nebã paamda laafɩ zu-loeesã paamda logsgo a bãmb da ka mi b na n maana fãa wã bãmb paama pãng se-yõkrã pʋga. Dẽ sẽn yõkr wẽnd-doog pʋga, a tara pãnga. Tõnd na n sɩnga pĩisẽ wã, tõnd tãabo la sẽn kõ tõnd pĩisã, tõnd tãabo la tõnd tar ne sẽn-yõkdã, n tar ne sẽn-yõkdã, wẽnd-doogã fãa wa n pidame, wẽnd-doogã wa n pida ne sẽn-yõkdba. Neb yẽ b sã yaa wʋsg, b tõe n wat n lebdame, wat n lebdame, la baa nin-dũnã sẽn yõkd ket n bee pĩisẽ wẽnd-doogã pʋgẽ. Yãmb tʋʋmdã sẽn sɩnga, d miime tɩ yãmb tʋma ne pagb wʋsgo, pagb wʋsg paama Wẽnnaam barka la paama pãng n kẽng taoore. Yãmb sẽn yã la sẽn sõnge, d ket n tara bõe n tõe n kõ bala tʋʋmda, a tõe n kõ la sũ-noog, parce que sã n sɩd kẽnd sõma, d sũur yaa noogo la le tẽeda bũmb nin-daar Wẽnnaam soolmã pʋga. Yãmb tara wala bõe tʋmd n taara ne pagba bõe zu-loɛɛ la segda bɩ bũmb fãa yaa bʋkam tara bõe kaset be? Baa zu-loɛɛgã sã wã wa rẽnda tõnd leb n yõgem taaba dẽd sẽn na n maan to-to tɩ zu-loɛɛgã looge. Rẽnd sã n bikame tɩ wa yaa yell woto n be tõnd sʋka, tõnd na n leb n yãa taab bala, leb n zĩnd n yẽs ne taaba, la d gom ne taaba, la d pʋʋs ne taaba tɩ zu-loeesã looge. Bala tõnd sẽn bãng a Zezi wã, tõnd ka tog n yɩ wa neb a taaba ye. Bũmb sã n wa beem bala, bas tɩ sa wa bala a tɩɩm. Tõnd sã n bas tɩ sa bala tɩ ya wa bũmb ka zĩnd tõnd sʋkã, mam tẽedame t'a a ka na n yɩ zu-loɛɛ ye. D'accord, y bar kʋsgo, d miime tɩ tõnd tẽ baaba wã sã n tõoge, b yeelame tɩ rao sã n tar pãng yaa pʋg-sõng n be sɛɛgẽ. Tõnd baaba wã sã n tõoge, yãmb sõng b la wʋsgo, la pagb wʋsg sẽn get la b sẽn kelgd yãmbã me sã n paam yãmb kaseta na n sõng b lame. Yãmb maana wãn n tõog n sõnga papa n teel b Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga tɩ b tõog n maan tʋʋm kãsem nins b sẽn tõoga hal tɩ ta woto? Bala b yeelame tɩ sakr yɩɩda maando la peraar kaam, yaa tɩ tõnd sakda taaba. N tẽ yeelame tɩ tõnd sẽn be zakãngã pʋga, tõnd nan ka neb nan ka wa tigim ne tõndo yetɩ Wẽnna kõ d sugri. Yaa tõnd sẽn be ne taaba, bũmb sã wa kẽme tɔ-tɔ tɩ yaa wa mam sẽn yeela d basda lame t'a sa. B yeelame tɩ pʋgẽ baa sãn ka yiis kõbre yeng baa ka paamde. Yaa vẽenega. Tɩ wã yaa sakr tõnd ka maan ne d bãngẽ d sẽn bãng a Zezi wa ye. Bark Wẽnnaam, wã yaa bõn-kãsenga. Yaa woto. A Zezi pʋgme, Wẽnnaam data yaa sakre. Tõnd sã n sak n sa, Wẽnnaam barka yãagdame. D na n pʋʋs la barka. Sõsgã sẽn tar woto n vuugdẽ wã, a rabda saabo la d ket n tara bũmb wʋsg n na n soka papa tɩ vẽnegdo sẽn deng tɩ d wa paam y bi-kãsenga n paam bãmb me kaseto. Papa, d miime tɩ yãmb tẽebã vɩɩm pʋga, yãmb paama tõogre sẽn kẽed ne nuga tʋʋma zakã pʋga kam zãabo, yãmb paama tõogre. Yãmb bõn-soalgdga yaa bõe? Barka, ay mam bõn-soalgdga yaa yãmb sẽn da yeela bala, b sã n tar rao sã n yaa gãn-daoogo, pʋg gãn-daoog n be a poore. Mam wilga yãmb tɩ mam yaa commerçant, mam commerçant yaa voyageur. Mam vɩɩmã fãa wã mam tʋmda Wẽnnaamã yĩnga, mam tʋmda yĩnga me dũni wã yĩnga yaa yẽnda n be zakẽ wã. Donc yɛla fãa ra be yẽ zugu, yaa yẽ n pʋʋsd mam yĩnga. Mam sã n yi woto n voyaasã tɩ zĩig tɩ sobg tɩ mam wa wa mikdame tɩ koom wɩng n dɩgame, mikame tɩ rɩɩb rɩgame ha tɩ mam paam dɩ la m le leb yik beoog tɩ l yaa toore. Donc a sɩd sõnga maam wʋsgo, rẽ me mam tõorã mam tagsdame tɩ a pʋsg ka yita yẽnda me nengẽ. D'accord, ok, ayo, y bar kʋsgo tɩ d le paama bũmbe sẽn na n sõngdo. Wẽnna paas y pãnga. D na n kosame tɩ Wẽnnaam kõ yãmb kamba la sẽn mik tɩ sõsgã pʋga kamba la yagens beeme d sʋka. D na n kosa bi-kãsengã yembre tɩ b tõe n kõt kaset. Bãmb sẽn paam losrem la zu-noogo mikd baaba wã ne d mama tẽebã pʋga, b yã bũmb wʋsgo. Yaa bõe la b tõog n paam sẽn yaa zãmsgo sẽn na n sõng bãmb me tɩ b tẽebã kẽng taoore, tɩ bãmb me paam tõogre wa yãmb sẽn tõog hal tɩ ta wotone? Sã n yaa ne tõnd baaba wa ne tõnd ma wã, vɩɩmã pʋgẽ kaset ninga tõnd sẽn tʋg n kɩse, sã n yaa ne maam, bũmb ninga sẽn marke maam wʋsg n yɩɩda, yaa wa tõnd ma wã sẽn goma rat n yetɩ moos yeelame tɩ wa tɩ d zĩnd yaa wa tɩ d zabe. La tõnd mikame tɩ baa yẽgem yẽgem sã wã kẽ b sʋkã, b paamda solution rãmba, b paamda sũmar tɩ malge, tɩ yẽ yaa exemple sõngo n kõ tõndo tõnd me vɩɩmã pʋga. Bala tõnd me lebga zags rãmba, tõnd me sẽn tõog n vɩɩmd expérience kãngã wã, a sõngda tõnd wʋsgo. Tõnd sẽn da wa n yaa bõonegã, tõnd nan ka yãnd tɩ tõnd baaba wa bɩ tõnd ma wã welg n yetɩ bãmba yaa bãmb kamba, n wa b ka wa yaa neb a taaba. Tõnd da rɩta ne taaba, tõnd ma wã ra maanda tour de rôle. Fo yaa rao tɩ fo yaa paga, fo na n pega laasã, fo na n pɩɩsa zakã, fo tour de rôle la sã n ta. Ka be tɩ fo yaa bi-pugla, ka be tɩ fo yaa raoa, fo na n maaname. Sɩda tõnd sẽn da wa n yaa bõonegã, ra ka naana ye la. Dal yãmb bãnga rɩɩbã seglg meng koe. A rũndã yẽ a mi muni zẽeda mooneg sõama, tɩ tõnd sẽn wa n kẽng kɛɛngã, tõnd mikame tɩ soglg kãngã fãa la vɩɩm kãngã a yɩ sõama ne tõndo. Bala, ça nous a appris à nous débrouiller et à être indépendant. An ka rẽ wakat wã yẽ, a tõnd ra ka naana ye. Fo sã n yik dimanche yibeoogo, mam ket n tẽrame, baaba yeelame tɩ yẽnda voyaasdame. M sã n wʋm tɩ m baaba looga gãnã, a mam yeelame bal tɩ losrem waame. M sã n yik yibeoog pĩndame, m pa rat n kẽng lekol ye. Ma pãbda maam tɩ taaka tɩ a yaaba yi sak reege pãb n tɩ yek sorã, tɩ nin-kẽemã sã n deege pãb n tɩ kẽes lekollẽ wã. La rẽ fãa tõnda yeelame tɩ b namsda yãmb. B namsda tõndo. La rũnnã tõnd mime tɩ tõnd sẽn ta zĩis ninsbã, wẽo kãngã sã n da pa zĩndi ka gũusi, sõngrã na n zĩndame. A papa Flavien sẽn zĩ wã, bãmb yɩɩ mam pipi maître ha ka yɩ naana koe kalwaasã ra yaa montaire kʋrwa. Yãmb sã n deeme, fɩbgda sõma la ka fɩbgr sẽn dat n fɩbg n sãam ye. Yɩ kalwaas sõngo. Ya kalwaas sẽn dat n malg n maane tɩ yɩ sõma. La rũndã rũndã, nous, nous sommes, moi en tout cas, je suis reconnaissant parce que ça m'a appris des valeurs essentielles dans la vie et une manière de se comporter et d'être digne en toute situation. Donc, mam sẽn tar koɛɛg n dat n yeele tõnd baaba wa ne tõnd ma wã, expérience ninga tõnd sẽn vɩɩm neba yaa wotone. D'accord, d na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo. Ayo, yãmb sẽn sak bũmb ninga, sak b saglgã la zãmsg ning b n zãms yãmba, a yɩ barka hal tɩ ta woto la na n sõnga neb a taab y saglgã yĩnga. Rẽ d na n kell n kẽnga sẽn deng tɩ d wa tɩ baas ne papa ne mama. D na n kell n kosame tɩ bi-pug-kãsenga yãmb me yãndame tɩ baaba wã ne d ma wã b vɩɩmã sõnga yãmba hal tɩ yãmb me vɩ y sɩdba zagsẽ tɩ yaa sõma t'a yaa kaset. Rẽ d sã n tõe n paam tɩ bi-pug-kãsenga yãmb me kõt kaset bilfu, yãmb me sẽn tõog n gad d baaba wã ne d ma wã vɩɩm pʋga, a tɩ sõngd yãmb dũnna. D pʋʋsd la barka sã n yaa ne wubd ninga tõnd sẽn n deeg zak-kõngã pʋgã, yaa wa mam kẽemã sẽn deng taoorã n goma na n yɩ toog ne maam tɩ mam leb n le yi yẽ sẽn yeelã pʋgẽ wã. Bala tõnd yãnam tõnd baaba wã yaa ned Wẽnnaam sẽn n sɩd sõnge tɩ b paam kamba la b nonga b kamba wʋsgo, la a papa ra ratame tɩ tõnd yɩ neba. Donc kɩtame tɩ b ninga bũmba fãa sẽn na yɩl tɩ tõnd tõoge wakat ninga tɩ tõnd ka zem baa fɩ tɩ ra montɛɛr n kõ tõndo yõ wã ka bũmb sẽn namsda papa ye. Wakat ninga yaa mama mi yetɩ a kamba na n ka woto tɩ fo zoe n dat n tall kambã. Vraiment, b yaa mam bũmb ninga sẽn sɩɩs maam, b nonga b kambã la b sɩd maana tõnd neere, b sɩd yãaga tõnd karengã pʋgẽ, tõnd vɩɩmã pʋgẽ sẽn na yɩl tɩ tõnd tõoge. Tõnd ma wã me yaa mame sẽn sɩd nong b kamba, yaa se-yõkrã, yaa pʋʋsgã wakat ninga me tõnd me yaa yel yaa yãmb yaa namsda a Zezi pʋʋsgã sẽn sɩd yaa wʋsg yĩnga se-yõkrã tara pãng zak-kõngã pʋga. Rẽ a sɩd b wuba tõnd tẽebã pʋga Wẽnnaam goamã nonglem la Wẽnnaam goamã sakre. A kɩtame tɩ bõn-kõngã ba tõnd me sẽn wa n kẽ kãadem, tõnd me tell n dɩka bãmb no-yakemde n tell n kẽne ne a Zezi woto n ka maand d bãng ye tɩ d sũurã yaa noogo. Sã n yaa mam ma wã yaa pag sẽn sɩd tʋmd wʋsgo, tʋmdame, papa tʋmdame la a mama me tʋmdame. Bõe la a mama ka maan dũni kõngã zugu b rʋga mui koosd gong n yaare, b wusa mui tɩ b fʋkdẽ ne mam ma-bila yembr sẽn da be ka ad mam ma-bila sẽn zĩka tãn tɩ kolo 4 heures du matin tɩ b na n neka tõnd tɩ tõnd tos muiã kẽng hal gong n yaar sẽn sẽn tɩg n fʋke la d yelgdẽ tɩ bãmb na watẽ. Bur maasa b maaname, sʋndo b wʋgame, tʋʋm wɛga la buudã fãa wã pʋg yãangã sɩd tʋma lame ka sak yĩngã noosem ye, sɩd rɩka b menga, sɩd kõ tʋʋmdã tɩ b sɩda me tʋmne tɩ bãmb me tʋmne a tɩ zaka tar laafɩ. Rẽ mam sũurã sɩd yaa noogo a mam kẽema n deng taoora rɩka goam wʋsgo. Rẽ mam pa na n le lebg n wa beene ye. Pʋʋsd-b la barka la n pʋʋsd Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn sõng tõnd tɩ tõnd yi bãmba pʋgẽ wã la bũmb ninga bãmba sẽn wilg tõndã a sɩd leb n sõnga tõnd zagsã pʋse bɩ Wẽnna ning barka Zeezi maasem. Tɩ yãmb vɩ beene tɩ yaa bʋgsgo bark Wẽnnaam d pʋʋs la bark wʋsgo tɩ yãmb sɩd wa ne kaset sẽn sɩd vẽnegd-do tɩ paasd d pãnga. Wẽnna ges yelle la Wẽnna paas y pãnga la Wẽnna kell n paas y tẽebo tɩ y sõng neb a taab me tɩ bãmb me paam yidg sõngo wa papa ne mama sẽn n tʋma. Papa, d sokr sẽn dengd sẽn na n baase yãmb kamba la y yagensa la b rãmb nins sẽn get yãmb wakat kõngã wã, yãmb tara bõe koɛɛga sẽn kẽed ne yikãadmã wɛɛngẽ y sã n tara wala saglg zĩ-kõngo? Tõnd mimba tɩ tarame sãn tõe n sõngd ne bũmb be sẽn deng tɩ d na n baase. Barka sã n ne mam kambã kãadmã wɛɛngẽ yaa fãa bal wã la Burkina Faso la Wẽnd-do wã kom-biisã fãa kãadmã wɛɛngẽ mam tõe n saglg bũmb ninga dame tɩ b rɩk no-yakem ninga tõnd sẽn dɩka. Wẽnnaam sebrã yeelame tɩ rao wã yaa paga zu-soaba. Bɔn la paga sã n bãnga a sẽn ya bũmb ninga la a rol bũmb ninga sẽn tʋg n maan ne a sɩda, b modg n bãng rẽnda b ra sakdẽ tɩ sɩda gom bugri tɩ bãmb gom noor a yi noor a tãabo yẽ ka sõma ye. Bãnge tɩ rao ne a paga yaa neb sẽn dog tẽng toɛ-toɛyã n wub zak n paam wubr toɛ-toɛyã tɩ Wẽnnaam wa tall b tɩ f na n wa lagem taaba. Donc kõ taab sugri, bas taab taal, rɩk sũyã n kõ taaba. N bas tɩ looge za'a wata ne zaka manegre. La sɩda sã tɩ tãag rũnnã, mam miime tɩ yaa m gom n leb n paase nebã taab yĩnga. La sã n yaa ne mam mengã kambã, mam zoe n pʋʋsda Wẽnnaam barka. Bala baa mam sã n na n ges b sɩdbã sẽn yaa bũmb ning ne maamã, mam miime tɩ gãg-gãgã sãn da yaa wʋsg yirã, tõeme tɩ noomã ka wotone. Biiba a ye naga togs maam zu-lɛɛga n paama sɩd nengẽ, a sɩdbã menga woto wã n tebd maam tebdg yĩnga wã, mam miime tɩ problème me ka be zagsã pʋgẽ. Rẽ ne buud fãa sẽn kelgd tõnd dũnna zaabrã, sã pag buudã fãa sã n dɩk woto ne a sɩda tɩ nonglmã bee tɩ kɩ sɩd bee ne taaba, aya tɩ pagã me bãnge tɩ yẽnda me rolla la woto, tɩ rao me bãng tɩ ka yembd wɛ, ka wõrb ye, yaa na taaba lagem taab ne nonglem n tʋme n vɩɩnde. Sã n dɩk yẽnda tɩ yɩ no-kẽndr zug wa tõnd me sẽn dɩk wotone wã, tɩ ned ka tol n paas tõnd zabr n tãag dũnna tɩ tõnd yaa nin-kẽemsã. Kam ninsi sẽn na n paama barka, yãmb menga na n paama barka. Pʋʋsa Wẽnnaam barka. D na n pʋʋsɩ la barka. B sã n wa n gom zak yelle, yaa b ne pagb ne raoã tɩ kambã naage. Mama, y tara bũmb sẽn tõe n paas be bɩ sẽn kẽed ne zagsã vɩɩm yelle, tɩ d wakatã me ka le waoog ye. Yaa sagls la d baood la. Bark wʋsgo, mam sẽn tar saglse ne pʋg-bi-biisã, yaa tɩ wa mam dag n gom tɩ loogã bala. Ned fãa sã n sika meng, tɩ ned fãa sika menga, mam tẽedame tɩ vɩɩmã na n yɩ noogo. B yeelame tɩ kɩɩs taab la no-wʋbendo. D sã n zems taab bala, ba bũmb sã n wa kẽ tõnd sʋka wa mam sẽn dag n gomã, tõnd rao wã ne pagã sã n wẽbg taab bal n leb n zĩnd ne taab n yẽse, vɩɩmã na n yɩ noogo. Yaa woto. Zabr ka na n zĩndi, kɩɩs taab pa na n zĩnd ye. Mam tẽedame tɩ yaa wa sẽn gom tɩ loog sakrã bala n yɩɩd bũmba fãa bala. Yaa woto. Tõnd sã n sake, tõnd na n yãa Wẽnnaam barka, tõnd na n yãa Wẽnnaam pãnga, tõnd na n yãame tɩ bũmb ninga fãa tõnd sẽn dat n maan Wẽnnaam yĩngã menga, sakrã pʋgã Wẽnnaam na n yãaga tõndo. Yaa woto. Dẽ mam sẽn tar n na n paas yaa woto. D'accord, ayo, y bark wʋsgo mama. D na n kosa mama tɩ y kõdo Wẽnnaam sẽn kõ losrem la zu-noog n ning y barka, tɩ yãmb tar kam la yag n seela yag n tʋbra gẽese, y tõe n kõd la b sõore kam yaa sõor yaa wãna, yag n yaa wãna, yag n tʋbra gẽes sã n bee, tõe n kõd lame. Buudã barka Wẽnnaam kõ tõnd kambã, yaa kamba yopoe. A yopoe. La tõnd yagensã yaa 14, yag n tʋbra kẽega yembre. Ao, bark Wẽnnaam, yaa ne sũ-noog koe. La yãmb saagd neb yaa bõe Wẽnnaam sẽn kõ yãmb kamba woto, tõe tɩ yãmb sã n gãe sũur tagsgo, y tagsda bũmb ne y kamba la yagensã la yag n tʋbra gẽesã, yẽ soaba yaa bʋgo? Ãmb saagd nem kambã neb yagensã, mam datame tɩ Wẽnnaam sõngba tɩ b yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋmdba, b rɩk b mengã n tʋm n kõ Wẽnnaam. Bala ned sã n dɩk a mengã n tʋm n kõ Wẽnnaam, a ka maanda bãngẽ ye. Ok, y bark wʋsgo, y barka, y bark n paase n yee. Papa, yãmb sẽn kos sugra wakata ay rẽ tɩ tõnd dag n nan beem bɩ tõe tɩ yella be be tɩ tõnd ka mi tɩ yãmb ket n tẽrẽ, yãmb ket n tẽra baa yaa yẽ-yɛnga n tõe n sõng tɩ tõnd me wʋm pĩnda yell sẽn da yaa to-to bɩ beeme. La yãmb mengã yɩ yɩ-yɩɩnd bɩ? Ay, m ka yɩ yɩ-yɩɩnda, barka, la m ka yɩ zaalem me wa. Bala da bɩ korale tɩ ra sɩng yɩɩne, aya mam wa n wa leb kãsmã, tõnd kɩ la chorale nationale. Chorale nationale la yaa maam da yaa taoor soaba. Chorale nationale. National la rat yeelame tɩ wẽnd-doogã fãa yɩɩnda chorale kãngã. Mission apostolique wẽnd-dota fãa. Ay, bon, tõnd be wẽnd-doog ninga. Wẽnd-doog ninga wã. Donc tõnd sã wa yik pĩisẽ tɩ be tɩ chorale nationale yeele tɩ tõnd na n pʋde, yaa sõma. Yãmb n da lobgd nuga. Mam tɩ n nonga soab n pʋtẽ wã, m datame tɩ nebã fãa bãng yaa, mam datame tɩ nebã fãa bãnge tɩ kom-dibli bãng, tɩ kom-pugli bãnge. Tɩ d sã n wa rabd arzɛn beoog yaa beed fãa lagm n bee be yaa tɩ d waoogd baa Wẽnnaam ye. Papa, yãmb ra tog n maanẽ la kasɛt yaa tɩ tõnd me wa tar n tẽegd n wa la ket n tõe n ket n bee sore. Ket n bee sore. Bal koɛɛgã ket yaa noogo. Ah, voilà, barka, barka. Mama, d pʋʋs la bark wʋsgo n yeela Kamila yãmb sũur n koɛɛga. D mim tɩ yãmb sẽn kẽ tẽebã sã tɩ ta woto yãmb yɩ bi-bɩɩg n tʋme n tãag sẽn yaa bi-kãsengã rũnnã yãmb saagre bõe tagsg n be yãmb sũurẽ la tẽebã sẽn yɩ sabab n kõ yãmb bũmb ninga yãmb tara bõe n tõe n kõdo. Y barka yẽnda pʋgẽ me mam tara sũur yɩlle la m na n yaool n wa ne n togsga mam nong n yɩɩ ne baa mam sã n be so-tok zugu, baa mam sã n be m liwã zugu, baa mam zĩnigã mam nong n yɩɩnda yẽn-kãngã. Koɛɛg beed kelgda. Mam yɩɩn-kãnga mam yetame mam kõn yĩm mam zu-soaba, mam kõn yĩm mam zu-soaba, bãmb n fãage maam la ningi mam zugã barika, mam kõn yĩm mam zu-soaba, oh, mam kõn yĩm mam zu-soaba, mam kõn yĩm mam zu-soaba, bãmb n fãage maam la ningi mam zugã barika, mam kõn yĩm mam zu-soaba. Bark Wẽnnaam. Mam yɩɩn-kãngã mam dɩkda m yɛla fãa n tigim ne nengr yɩɩn-kãngã zugu tɩ mam ka na n yĩm zu-soaba ye tɩ bõe bãmb n fãag maam tẽn-bil pʋga, bãmb n yiis maam begd pʋgẽ n doglg maam naoor pĩig zugu, bãmb n yiis maam tals pʋgẽ n wa naag maam ne nin-kãsemse tẽng n biis tɩ tõnd zĩnd d tẽe mam ka na n yĩm zu-soaba ye. Bãmb n sõng maam tɩ mam kẽng goabga, n kẽng rɩtgo, n kẽng yaanga, n kẽng taoore n maan tʋʋmdã Wẽnd dot meebo karen-saam dãmba bõn-zomd yelle n maaname m daag montɛɛr dãmbã n kõ karen-saam dãmba n gesa b laafɩ yelle, n gesa b rɩɩb yelle. Mam ka na n yĩm mam zu-soabã ye bala bãmb n fãag maam la b ning mam zugã barka. Sã n ka rẽ yãmb soka maam pipi m yet n pa kẽng lekol baa zĩig baa yembre la mam da mi n tõe n yeelame yaa tɩ ned ka tõe n dɩk maam n yao maam ye. Bala Wẽnnaam ning mam zugã bark n kõt maam kiu bũmb ninga wã mam pa tẽ tɩ mam da tõe n karemame n paam diplôme baa yembre tɩ b yao maam bũmb ninga mam sẽn tõe n paama ye. Donc yaa Wẽnnaam n fãag maam n ning mam zug barka. Sã n yaa tɩ yaa mam koe-baasdg la woto mam me kotame tɩ kamb nins b masem dogã pipi bɩ b rɩk na yakem kãnga n dɩk Wẽnnaam sẽn ning b bark ninga wã n maan Wẽnnaam tʋʋmde. Ad Wẽnnaam tʋʋmd moodg ka sãam ligdi, a ka sat paoong ye. Ayo ma leb n yaa kamb nins b sẽn be wẽnd-doogã pʋgã mission apostolique fãa wã mam miime tɩ Wẽnnaam na n ninga neb barka tɩ yɩ maam noorã yiibi noorã tãabo b rɩk b pãngã fãa, b rɩk b yabã fãa, b rɩk b sũurã fãa n ning Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga neb b menga yĩng kõ menga b paoongo bala bãmb fãa sãn ka naag taaba tʋʋm ka tõe maane la ned fãa modge n tʋm n kõ Wẽnnaam la ra zoe bõne ay mam sã n na n maan woto a na n saame mam maaname la ka sa ye la sẽn paasd bala mam sã n maan woto la maam woto bũmb non. Wẽnnaam fo paama dũniyã barka tɩ arzɛna me gelgd beeme. Wẽnnaam sebr la n yet tɩ tõnd sã n kõ ned ko-maasg menga ne vɛɛre tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga d na n paama keoore la sã n wa yɩɩd rẽnda rẽ wã mam tõe sã n yaa koe-baasdga mam tõe n togs mam kambã la m togs mam wẽnd-doogã kamba la Burkina Faso kamba fãa tẽedbã fãa sẽn na n yikda yaa tɩ b tʋm n kõ Wẽnnaam la tɩ b ka na n wa maan b bãng ye bɩ Wẽnnaam ning barka Kirista maasem yĩnga. Amina. Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba la yãmb sẽn kelgd tõnd LVD d wʋma d baaba wã kaseto bãmb vẽnega tõnd bũmb wʋsgo red na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo papa tɩ tõnd miime tɩ yãmb sakame n dɩk yam la bãngre n kẽes Wẽnnaam tʋʋmdã pʋgã. Wẽnnaam ninga yãmb nugã tʋʋm barka. Yãmb maana tʋʋm wʋsgo n yalg tɩ wẽnd-doogã paam yalgre, sɩɩs paama fãagre. Yãmb tʋʋmda n yɩ tʋʋm kãsenga la Wẽnnaam ka na n yĩm ye. Amina. Rẽd pʋʋs la barka. La mam sog ninga la tʋʋm ning yãmb sẽn tʋmã, a yaa mam sõngo tɩ sẽn get b yãmb la sẽn kelgd b yãmb. Tõnd dũnna kambã me tõe n paam yam n kẽng taoore. Yaa woto. Tõnd na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo yãmb sẽn sak n kõ tõnd n vẽneg tõnd y kaseta. Amina. Bɩ Wẽnnaam kell n ges yelle n todm yʋʋma la Aye. Wẽnnaam sã n pak sore, d na le wa paam nindaar yɛsa. Yaa woto. Yãmb tagsga la yam yãkra la y nonglmã ne Wẽnnaamã a yɩɩ woto tɩ Wẽnnaam barka kell n Amina, amina. D na n pʋʋsa Canal Vɩɩm koɛɛg gɛtba, yãmb sẽn dɩk weer ninga n zĩnd n kelg kaset vẽnegd sõsga. D kotame tɩ y sẽn kelg la y sẽn gesa, a yɩ bark la yõod ne yã. Bɩ Wẽnnaam kõ fãa pãng la tõogre la Wẽnnaam kõd wakat to tɩ d le paam sõs-kõnga Canal Vɩɩm koɛɛg sẽn kõt yãmba.